Hello, CZBC khangno min tawh na dam kim hiam maw? Hong cibai ing ei, hong muak ing ei. Tuni ahih leh Pasian hehpihna tawh tuni tak Sani ni hun nuam takin ah hong gulh mahmah hi. Khangno pan sum ding zonna ah nuam takin hiah laimun san takah sate kigo thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. In ah tua khempeuh tuni hong kihawm man lo ding ahih manin ah zing, tuzan hong kikepsak dingin ah zing ciang, zingsang vak ma in ah inn sik ah hong kipuak dingin ah zing ciang kikhopna man uh ciangin ah na inn sik uh ah nuam takin tawldam takin na nek theih ding uh tua hong kivaihawmsak ding hi cih tua. Tua ciangin ah sa pen in tu tunga pen a bang hiam cih leh a sungkua le a tak tawh a kigawm pen inn khat 150 mate in ah sa pen tam mahmah. Sa pen a thau zong hawi kul lo, a tak sitset a guh tawh vekpi a a kigawm lian hi in ah tua pen themkhat zong pau bang om lo ding. Ahi hang in a kisap leh hih tawh ci zaw deuh leh cihna khat bang om leh in ah keimah tungah hehpihna tawh hong gen un cih, keima mawhpuak hi cih tua zong in a lianpi tawh a khangno tangin hong thum masa nuam ing. In ah tua ciangin ah sa pen a limcit dan khatna liamma nei lo cidam, nihna ah natna nei lo cidam. Tua ciangin ah amah pen a sungkua zong hoih, a mel zong hoih, zong ngaih bang, zong cidam, a mithah zong hoih. Tua ciang zong limci, a sazang paizia zong man. Tua ciangin ah hih gani nuntakna le i pawlpi pen kituak mahmah ih ciangin ah hih na nekna le na ci na ludam ding nungkal ah Jesu honpa gumpa a sih a suahtak a thawhkikna pen tuni hih tawh nang tung hong tung taktak ding hi ci-in itna lianpi tawh thupha hong puak ing ei. Topa'n thupha hong pia hen aw, ne kim ding ngal khat ciat. Amen. Amen.